Good morning, all of you. Let us start. In last lecture yesterday, we have seen the gamma function. What is the gamma function? A gamma function is nothing but one type of integrand. Integration from 0 to infinity e raised to minus x into x raised to n minus 1 dx, where n represent n is directly greater than 0. This indicate that gamma n. So what this indicate? This is indicate is your this gamma function. Gamma function is converges to n greater than 0. That indicate that n greater than 0. म्हणजे तुमची gamma function आहे ते n greater than 0 ला converge असेल. What will the value? We don't know actually. n greater than 1, 2, 3, 1 by 2, 1 by 4, 1 by 5, anything value which is greater than 0. Okay. So this gamma function is converges to n greater than 0. We have seen the some result on that gamma function. We are just calculate that gamma function is nothing but gamma n is nothing but n minus 1 into gamma n minus 1, or gamma n equal to n minus 1 factorial, or we use this result when n is natural number, and use this result when n is in terms of p by q form. Okay, and we have saw some result of this gamma 1 is equal to what, gamma 0 is equal to what, gamma minus 1 equal to what, gamma minus 2 equal to what, gamma 1 by 2 is equal to what, and all these things result we have seen in last lecture. Okay, now we solve some example also. How many examples we have solved? Hello? Huh? Yes, Neil? eight examples, sir. 8. What is it? Which one is the last example? Yes. Which one is the last example? E raised to minus 2x square into x raised to 7 dx. Okay. We have see that as a result of. Now we see the result next, 9th one. Any problem in that example? I think 4 to 5 example we are given the homework. Na? Any problem? No, sir. Okay, very good. So we just see that next example. 9th one. Solve. Integration from 0 to 1. X times log x. Bracket cube dx. Solve this. Okay. Solve this. Integration from 0 to 1. X times log x. X times log x. Bracket raised to 3. So solution. Let I is equal to integration 0 to 1. Just separate the by log of indices घातांकाचे नियम. X cube log x bracket cube dx. Now just we put what is the standard result. We need the standard result is e raised to minus x into x raised to n minus 1 dx in terms of 0 to infinity. This is standard result. We are take that exponential part. Already x is there. So already x आला त्या ठिकाणी बरोबर आहे. आता फक्त काय पाहिजे आपल्याला एक्सपोनेन्शियल पाहिजे. In terms of log, we have put exponential. So what do you put in terms of log? What do you put in terms of log? Log x equal to t. Log x equal to t. Very good. We have put the log x equal to t. But note this thing. When you put the log x equal to t, that x equal to what? X equal to what? E raised to t. But we need what? Minus t, na? We need what? Yes. Minus t. So what do you put? What do you put? Put log x equal to minus t. आलं लक्षात? Yes, sir. जर डिनॉमिनेटरला जर असं असतं x अपॉन log x असतं, त्यावेळेस आपण पुट केलं असतं ह्या एक्झाम्पल मध्ये log x इक्वल टू t. नो प्रॉब्लेम. त्यावेळेस तो डिनॉमिनेटरला मध्ये न्यूमरेटर जाऊन काय झाला असता? मायनस झाला असता. त्यानंतर जर असा असता न्यूमरेटरलाच x इंटू लॉग ऑफ 1 बाय x असता, x इंटू लॉग ऑफ 1 बाय x असता, त्यावेळेस पण आपण पुट केलं असतं लॉग ऑफ 1 अपॉन x इक्वल टू t. लॉग ऑफ 1 अपॉन x इक्वल टू t. त्यावेळेस पण आपण असं पुट केलं असतं. नो प्रॉब्लेम.
They depend on your log term. Log term कशी आहे त्याच्यावरती substitution पाहायचं. Then x equal to what? E raised to minus t. Then just differentiate dx equal to what? Minus e raised to minus t dt. So as variable change, limit also changes. dt. X to t. X to t. With x to t as 0 to 1. When x equal to 0. When x equal to 0, what is log 0? Log 0 is infinity. 1. Log 0 is, Infinity. when x equal to 1, log 1 is 0. We got that I equal to infinity to 0. Okay, we have put x equal to e raised to minus t bracket cube log x equal to minus t bracket cube dx equal to minus e raised to minus t dt. Now just combine all the term. हा minus बाहेर पडला इथला minus. So I equal to minus infinity to 0 इथला e raised to minus 3t e raised to minus 3t by laws of indices a raised to m raised to n a raised to m raised to n. We have got the a raised to m into n. Then here minus 1 bracket cube is minus 1 t cube e raised to minus t dt. Now just we have got the changes. What is changes? We need the limit is 0 to infinity. So how we make the 0 to infinity limit? 0 to infinity limit कसं करणार? साइन चेंज करायचं इंटिग्रेशन. Yes. So we know that suppose a to b f of x dx, we can write down equal to integration b to a f of x dx. Just we add minus sign. मायनस साइन जर मल्टिप्लाय केलं त्या लिमिटला तर साइन चेंज म्हणजे लिमिट चेंज होतं. तिथं ऑलरेडी मायनस साइन आहे, तिथं ऑलरेडी मायनस साइन आहे म्हणजे काय होणार? इंटिग्रेशन लिमिट टू इन्फिनिटी. हा मायनस साइन याला ऍड केला नंतर इथला e raised to minus 3t and e raised to minus t e raised to minus 4t. Here is t cube dt, that is a minus 1 times. So just rearrange this term. We got that I equal to minus integration 0 to infinity e raised to minus 4t t cube dt. Now it is quite simple to solve. So what do you replace? What do you replace? Put, because this is not a standard form na. Put हा ह्याला स्टँडर्ड फॉर्म मध्ये करू शकतात बा. याचं डायरेक्टली आन्सर लिहू शकतात. त्याला कोणी सांगू शकतं डायरेक्टली आन्सर? डायरेक्टली आन्सर लिहू शकतात. काय रे? इंटिग्रेशन 0 टू इन्फिनिटी e raised to minus kx into x raised to n dx. बरोबर आहे ना? असंच आहे ना? हॅलो अरे बरोबर आहे का मित्रांनो? Yes, sir. What the result? What the result? Gamma n upon k raised to n. Okay. That result is here n minus 1 na re. X raised to n minus 1 dx equal to gamma n divided by k raised to n. So using this result, okay, directly you got the answer. Power ka I equal to minus. What is the k value? 4. What is the k value? 4. What is the n minus 1? N minus 1 equal to 3. This implies n equal to 4. N equal to 4. N equal to 4. N equal to 4. So you got that gamma of 4 divided by k 4 raised to 4. So what do you get the answer? Gamma 4. Gamma 4. 3 factorial. 3 factorial divided by 4 raised to 4. Okay. ठीक आहे आन्सर असेल ते. आता आपण याने सेम चीज सॉल्व करू. 4t is equal to u put करू. t is equal to u put 4. Yes, please mute yourself. Lot of disturbance from your side. So I equal to minus integration 0 to infinity. This straightforward e raised to minus u cube divided by 4 cube into du by 4. So I equal to minus 1 upon 4 raised to 4
integration 0 to infinity e raised to minus u cube du. So n minus 1 equal to 3. So this implies n equal to 4. So we got that I equal to minus 1 upon 4 is to 4. 4 cube is 64. 256 na I think. 4 is to 4 किती? 256 ना रे? Yes, sir. काय बोलतच नाही रे तुम्ही. आणि u cube gamma 4. So what is gamma 4 is minus 3 factorial minus वेगळा divided by 256. What is 3 factorial? Minus 6 divided by 256. Just take the simplification. What is simplification? दोन्ही भाग जातो 3 1 2 8 128. इथे पण 4 is to 4 is 256. We got the answer I equal to minus 3 upon 250 128. We solve either this way or this way or तुम्हाला जो सोपं वाटतो तो. कुठला सोपं वाटतो रे? हॅलो हॅलो डायरेक्ट डायरेक्ट पण रिझल्ट तुमच्या लक्षात आला पाहिजे. ओके आला पाहिजे. सो राईट डाऊन. सर तिथं मायनस इंटिग्रेशन मायनस साइन इंटिग्रेशनच्या बाहेर कॉमन घेतले तिथं मायनस ई रेस टू मायनस 30 पाहिजे ना. कुठे रे? तसं जरा चेक कर बरं. हॅलो प्रसाद येस सर. चेक कर बरं व्यवस्थित. काही चुकलंय का? मला तर वाटत नाही काही चुकलंय असं प्रसाद. हे बघ हे मायनस साइन हे पेन कोडाला हे मायनस साइन हा जो मायनस साइन आहे हा मायनस साइन ह्या ब्रॅकेटला गेला म्हणजे इंटिग्रलला गेला लिमिटला गेला लिमिट चेंज झालं 0 टू इन्फिनिटी आलं का हा मायनस गेला आणि हा -1 बाहेर पडला मग इथं मायनस राहिला कळलं का प्रसाद. हॅलो येस सर. 4 जण कोण नवीन आलं रे लेट जॉईन कोण झाले लेट जॉईन कोण झालं प्रामाणिकपणे सांगा रे. रोल नंबर 31 32 काल नव्हता. रोल नंबर 31 32 रोल नंबर 31 32 रोल नंबर 10 काल नव्हता तुम्ही. ओके व्हाट अबाउट रोल नंबर 10. Yes. What are roll number 10? Yes, sir. हाँ काल नव्हता तुम्ही. झाले? Yes, sir. इंग्लिश सर.
Let's see the next example, second one. So the one Okay. Tenth one. Solve integration 0 to 1 x divided by square root of log of 1 upon x dx. Okay, solve integration from 0 to 1 x divided by square root of log of 1 by x dx. So I is equal to integration 0 to 1 x divided by याला काय करू शकतो log of 1 upon x raised to 1 by 2 dx. So what is your term? What is your term? What do you put? What do you substitute? What do you substitute? Log Log, upon x is equal log 1 upon x equal to to t. t. Okay. Because this is denominator form. This is denominator form. We just put that log of 1 upon x equal to t. Okay. ह्याला वरती गेल्यानंतर मायनस होणार. So we got that 1 upon x equal to e raised to t. X equal to e raised to minus t. Now just differentiate dx equal to minus e raised to minus t dt. As variable change, limit changes x to t 0 to 1, x equal to 0, x equal to 0, 1 upon 0, infinity, 1 upon infinity, log infinity. Log infinity, infinity is na, and this is a 0. So we got the answer is I equal to integration infinity to 0, x equal to e raised to minus t, t raised to 1 by 2, dx equal to minus e raised to minus t dt. Just simplification, I equal to minus integration infinity to 0, e raised to minus 2t, e raised to minus t, e raised to minus t, e raised to minus 2t, t raised to 1 by 2 denominator la to varti gela numerator la t raised to minus 1 by 2 dt. So I equal to, just adjust the minus sign for the limit 0 to infinity e raised to minus 2t, t raised to minus 1 by 2 dt. Now use the result of integration 0 to infinity e raised to minus kx into x raised to n minus 1 dx is equal to gamma n divided by k raised to n directly. So what is the k value? K equal to 2. What is the n minus 1 equal to minus 1 by 2? This implies n equal to plus 1 by 2. Okay, we got the value of n, we got the value of k. Just we have put the value I equal to gamma n. What is the gamma n? Gamma 1 by 2 divided by 2 is equal, k is equal to 2 raised to 1 by 2. म्हणजेच काय gamma 1 by 2 किती रे? root pi upon Root 2. Now just combine this, all this root, we got that root pi by 2.
झालंय का? Yes, sir. What about the other people? Yes, sir, झालं. Just wait. Just wait for 1 minute. इंगोले सर, इंगोले सर, सेकंड लेक्चर कोणाचं? हा सर, तुम्ही कंटिन्यू करतो ना? कंटिन्यू करतो ना मी. Okay, so we are see the next example. So what is the example numbering? I think 11 one, na? Yes, sir. Okay, right on that we are see the one in general example. In general example, solve integration 0 to infinity x raised to a upon a raised to x or dx. Solve integration 0 to infinity x raised to a upon a raised to x dx. Okay, just see here, when you see that our standard result, what is the standard result of gamma function? What is the standard result of gamma function? What is standard result of gamma function? Yes. Integration 0 to infinity. Huh? Infinity Huh. e raised to minus x into x raised E raised to to minus n x minus into x raised to n minus 1 dx. E raised to minus x into x raised to n minus 1 dx. बरोबर आहे? E raised to minus x raised to n minus 1 हा फॉर्म्युला आहे. आपल्याला काय पाहिजे? जर व्यवस्थित जर ऑब्झर्वेशन केलं तर या ठिकाणी काय आहे? x raised to a आहे. x raised to a into x raised to n minus 1 ला ऍड झाला. So what about that a raised to x? But a raised to x we can in numerator a raised to x. A raised to x, how we convert in terms of a raised to x to e raised to minus x? Hello. So will you write down this result is in terms of I equal to, suppose, integration 0 to infinity a raised to minus x into x raised to a dx. So instead of this a raised to, we are just write down that e raised to. So we put, what do you put? What do you put? Hello. What do you put? A equal to k into e. की कशाला आणला मध्येच? याची काय गरज आहे? Just simply a raised to x equal to e raised to t. म्हणजे a raised to minus x equal to e raised to minus t झाला ना? हॅलो Yes, sir. सर, नेट नाही बरं का?
A raised to x equal to e raised to t. A raised to x equal to what? E raised to t. Clear? Now just take the log on both sides. What is the log on both sides? X into log a is equal to t into log e. So we got that x equal to t upon log a. So just differentiate dx equal to dt upon log a. We as variable change, limit also changes. So x to t, 0 to infinity, when you put x equal to 0. When you put x equal to 0, t equal to 0. When you put x equal to infinity, t equal to infinity. We got that I equal to integration 0 to infinity. Integration 0 to infinity. So a raised to minus x. What is a raised to minus x is e raised to minus t. And x raised to is x equal to what? T by log a. Raised to a dx equal to what? dt by log a. So just simplification. Second substitution color. Hello. Hello. Yes, sir. Yes, sir. इंटिग्रेशन 0 to इन्फिनिटी. आता मला सांगा प्रत्येकातून किती लॉग बाहेर पडतात. इथून एक लॉग बाहेर पडला. लॉग ए. किती लॉग पडलं बाहेर आपण वरती वाटलं तर न्यू पेजला I इक्वल टू 1 अपॉन लॉग ए रेस टू इथून एक दर्शने दर्शन इथून एक लॉग ए बाहेर पडला. इथला एक लॉग ए रेस टू ए आणि इथला एक ए म्हणजे किती झाला +1. इंटिग्रेशन 0 to infinity e raised to minus t raised to a dt. Now this is the standard form. What is the standard form in terms of gamma function? Log of a raised to a plus 1. What is that? This is the gamma function. Directly we write down that n minus 1 equal to a. So this implies n equal to a plus 1. So we write directly gamma n. Gamma n is nothing but what? A plus 1. So we got the answer I equal to gamma a plus 1 divided by log a raised to a plus 1. We got the answer. So this is the general formula. आपण ह्याचा वरून असं पण लिहू शकतो. व्हॉट इज इंटिग्रेशन 0 to infinity. तुम्हाला एखादा आकडा एखादा नंबर तुम्हाला जो आवडता आहे सपोज x raised to 4 divided by 4 raised to x. चला माझा जन्मांक आहे 4 म्हणजे 3 आणि 31 म्हणजे 3 + 1 4 मी 4 घेतला. x raised to 4 4 raised to x. So याचा आन्सर काय येणार? व्हॉट इज द आन्सर ऑफ दिस? व्हॉट इज द आन्सर ऑफ दिस क्वेश्चन? What is the answer of this question using this formula? What is the answer of this question? Gamma 4 plus 1 divided by log 4. Gamma 5 divided by log 4 4 raised to 5. 5. We can easily find something 4 factorial divided by something. Similarly 13 एखाद्याला suppose आपण एक काम करूया. Integration 0 to infinity. We take one number. Suppose x raised to 7 divided by 7 raised to x dx. So what do you get the answer? Gamma 8 divided by log 8 raised to log 7 raised Log 7 raised to 8. to 8. Very good. Okay. So in this way you find the answer. In this way you find the answer. Okay. जरी तुम्हाला जरी ऑनलाईन ला आलं तर डायरेक्टली पण लिहू शकतो युजिंग दिस रिझल्ट. ऑनलाईनला काय करायचं त्यांना कसं प्रूफ केलं तुम्ही त्यांना काय घेऊन देणं नाही ना फक्त दे नीड आन्सर ना. क्लिअर एव्हरीवन? Yes. Okay, Yes, okay, sir. very good. So just write down any problem, please ask me.
Understand everyone? चालेल का? Yes, sir. ओके ओके. पुढे जायचं? Yes, sir. What about the other people? Yes, sir. Complete. Yes, sir. Okay. Abhijit, roll number 13. Yes, जायचं का? yes, sir. Okay. Roll number 38. Roll number 38. Roll number 38. Roll number 38. हॅलो 38. त्यांचा काय प्रॉब्लेम असेल रे? नेटवर्क इश्यू है ना? आहे का? 38 नेटवर्क इश्यू असेल. 44. 44. रोल नंबर 44. त्यांचा पण नेटवर्क इश्यू दिसतोय. हॅलो सर. हा झालं का लिहून पुढे यायचं का? हो सर. हा मग सांगा की लवकर रिप्लाय द्या की तुमच्याकडे थांबलो आम्ही. सो यू सी द नेक्स्ट एक्झाम्पल. एक्झाम्पल नंबर किती आहे तो? 14-1. Solve integration 0 to infinity a raised to minus 4x square dx. Okay. So to replace so I is equal to integration 0 to infinity a raised to minus 4x square dx. आता टर्म काय आली? a आली. a आली म्हणजे काय रिप्लेस करणार रे? a आली म्हणजे काय रिप्लेस करणार? a आली म्हणजे काय रिप्लेस करणार? हॅलो ए ला ई ने रिप्लेस करणार. a ला e नी. बाकीचं येस बाकीचं Equal to t. इक्वल टू टी म्हणजे काय? सपोज a रेस टू मायनस पुट. आता हा न्यूमरेटरला आहे मायनस आहे. a रेस टू मायनस 4x म्हणजे e रेस टू मायनस टी रिप्लेस करणार. आलं? ओके. नाउ जस्ट सिम्प्लिफिकेशन टेक लॉग ऑन बोथ साइड. व्हाट यू गेट द लॉग? minus 4x square log a is equal to minus t log e. Log e is 1. Minus minus get cancelled. We have got that x square is equal to t upon 4 log a and x equal to take square root on both sides. We got that root t divided by 2 root log a. बरोबर आहे? 2 root log a. Square root of 4 is 2 and square root of log a. Now just take the differentiate. What derivative? 1 upon derivative of root t. What derivative of root t?
1/2 root 1 t. upon 2. 2 into 2 is 4. 4 root t square root of log a into dt. As variable change, limit also changes. x to t. आता म्हणतात सर लिमिट चेंज होत नाही, प्रत्येक ठिकाणी चेंज होत नाही, पण काही ठिकाणी चेंज होतोय ना. सो व्हॉट गेट द I is equal to integration 0 to infinity a e raised to minus t dx equal to dt by 4 root t into root log a. So what is the common and all this thing constant we are just put outside. We got the required answer I equal to 1 upon 4 times square root of log a into integration 0 to infinity e raised to minus t 1 upon square root. What is 1 upon square root? We can write down t raised to minus 1 by 2 dt. This is the standard form. What is n minus 1 equal to minus 1 by 2? This implies n equal to 1 by 2. So we got that this is the gamma function. What is the gamma? 4 upon square root of log a. This is the gamma of 1 by 2. What is gamma 1 by 2? Root pi. That is your answer of this one. So I is equal to 1 upon 4 times square root of pi upon log a. So this is the in general result again. Now you just put the particular value of 15.1, particular value of, now tell me the suppose integration आधी 4 आणि 7 घेतलं होतं ना, बरोबर ना. आता वेगळं घेऊ, 4 चे 5 घेऊ. 5 raised to minus 4x square dx. Yes, what is the answer now? What is the answer? 1 upon 4 1 upon root 4, with pi 1 upon 4 pi by pi log by log 5. log 5. Okay, one of the just change the a value. A is equal to what? 5. Here already is 4 is there na, so 16 is there. हा रिझल्ट फक्त a raised to minus 4x square ला बरं का, इथं 4 आहे, नाही तर म्हणताल काहीतरी वेगळं. 16 आता वाटलंच तर इंटिग्रेशन 0 to infinity, आता 3 घेऊ, चला 3 raised to minus 4x square dx. So what is the answer? Again 1 upon 4 times 1 upon 4 root square root of pi divided by square root of log Log 3. 3. Okay, so this is your answer. Write down. हॅलो सर. हा बोला बोला. सर समजा a रेस टू मायनस के एक्स स्क्वेअर असं असलं तर आपण इथं 1/4 घेतो, तिथं 1/k लिहायचं का? नाही in नाही general. नाही नाही. a is equal to minus kx square असेल तर हा, तर डिपेंड हा k काय आहे, इथं परफेक्ट स्क्वेअर आलता ना, म्हणजे इथं काय होणार, k raised to 1/2 2 टाइम्स. लक्षात? हा सर. येस सर. 2 times k raised to 1/2.
कारण की तो परफेक्ट स्क्वेअर आलता ना, 4 हा परफेक्ट स्क्वेअर रूट आलता ना, म्हणजे बाबा 4चा स्क्वेअर रूट 2 आलता, असं येईन आन्सर. हा लक्षात. येस सर. ओके, इन जनरल रिझल्ट वाचले तर आपण लिहू शकतो इंटिग्रेशन 0 टू इन्फिनिटी a raised to minus kx square dx is equal to root pi divided by 2 times root k times log a. Okay. In general result. In general result. शक्यतो एका रिझल्ट वरून दुसरे रिझल्ट तयार करू नका. कदाचित आतलं इंटरनल पार्ट काहीतरी आपल्याला चेंजेस असतात ना, जसं आता चेंजेस झाला तसं. पुढे जाऊ करायला. Okay, in the evening lecture we will see this is the end of gamma function. Three type of example we have see already. We have see 3 type. Yesterday we have see the 2 type, and today we see that remaining half part and some example of that first type. Okay. And evening lecture we have see that one more concept, that is beta function. 3 concept is there. One is a gamma function, and one is a beta function, and one is a DUIS, differentiation under integral science. So already I will share that MCQ behind this beta, gamma, and DUIS. In that containing only beta and gamma. There is no example of DUIS or असतील पण माझ्या माहितीनुसार नाहीये. तर मी तुम्हाला परत सेपरेट एक 10-12 एक्झाम्पल तुम्हाला सेपरेट सेंड करेल DUIS वरती. ओके. तर सगळ्यांना रिसीव झाली आहे असाइनमेंट नंबर 3 डिफरन्शिएशन अंडर इंटिग्रल सायन्स, सॉरी इंटिग्रल कॅल्क्युलस ची. हॅलो सर. हा बोला आदित्य. हा सर, ते सबमिट उद्या करायचं का? सबमिट उद्या करा. उद्या फर्स्ट असाइनमेंट सेकंड असाइनमेंट उद्यापर्यंत सबमिट करून टाका. हा, असाइनमेंट नंबर 2 टाका आणि त्यानुसार ते सबमिट करा. मी एक्सेल शीट तयार केली, त्यानुसार मी पीडीएफ चेक करतोय आणि त्यानुसार तुम्हाला मार्क देतोय. आणि सर हा बोला. हॅलो सर, दुसरी कंप्लीट आहे सर. आता तुम्ही जे दिलं ना तिसरी असाइनमेंट, ते उद्या सबमिट करायचं का विचार? नाही, तिसरी असाइनमेंट युनिट झाल्यानंतर ना रे. ओके सर. युनिट संपून दे की आता. युनिट आणखी संपायला कमीत कमी आपल्याला ह्या वीक जाईल पूर्ण, समजा हा वीक पूर्ण युनिट जाईल. आणि उद्या 30 तारीख आहे ना, उद्या इन्फिनिट सिरीज वरती टेस्ट, युनिट टेस्ट आहे. येस सर. उद्या इन्फिनिट सिरीज वरती टेस्ट टाकेल, संध्याकाळपर्यंत तुम्हाला लिंक येऊन जाईल त्याची. पुढे जाऊ. हॅलो. Yes, sir. So 17 number example. 17 number example. Integration 0 to 1 cube root of log x 1 by x dx. Just solve. 18(1). Integration 0 to 1 x cube into log of 1 upon x raised to 4 dx. Okay. So what is the answer? Answer is 1 by 3 into gamma 1 by 3. What is the answer? Is 3 by 128. Okay. 1 by 3 into gamma 1 by 3. इथे काय पुट कर लागेल रे? इथे काय पुट कर लागेल? इथे काय पुट कर लागेल? Yes. What is substitute? This is a plain result of log of 1 upon x. Am I right? This is a plain result of log of 1 upon x. So just we have put that log of 1 upon x equal to t. If the log of 1 upon x equal to t put kar lagel, that is a log x equal to minus t. And इथं पण सेम पुट करावं लागेल दोन्हीकडे पण सेम सबस्टिट्यूशन. जस्ट सॉल्व इट. We got the required answer. करू शकतात? हॅलो.
Yes, sir. Okay, very good. Yes, sir. Very good. So this is the end of gamma function. Huh? This is the end of gamma function. Okay. Now next evening lecture we will see the topic of beta function, the concept of the beta function, and in that we will see joining of this beta or relation between this beta and gamma function. What is the relation actually? Okay, how the beta function we calculate by using the gamma function. Okay, this topic we have see in last lecture, and probably tomorrow or day before tomorrow or Wednesday, na Thursday. In Friday we are try to end this beta function also. हे संपतच आहे, डेली एक लेक्चर झालं तरी संपते आपलं. फ्रायडे आणि सॅटर्डेला आपलं DOIS पण संपून जाईल, म्हणजे ह्या शनिवारपर्यंत तुमचं युनिट संपून जाईल. तुम्ही सायमल्टेनियसली सॉल्व्ह करत जा. दिस इज order is not important. Order is not important. You solve either first example, then 10, then 15, then 20, then 21. जसं तुम्हाला येईल तसं तुम्ही एक्झाम्पल सॉल्व्ह केले तरी चालतील. ओके, ऑर्डर इज नॉट इम्पॉर्टंट इन MCQ. Just do it honestly, and in next week Monday you can send me that assignment. Okay, so we stop here. Thank you for connecting us. Thank you very much. You can leave now. If any problem, stay here. Otherwise you can leave. कोणाला प्रॉब्लेम असेल त्यांनी विचारा.